Onko se perä on vellynä? See oli praegu täitsa vaba lend ilma, et ma ise teeks nii, et nüüd on näpud lähti. Ei, ma ei olnud nurki alt ja nurku, nüüd läheb üles, näid ja lähebki, jääbki oma. Ma sõna ka, säilitab asendi. Mul ei meeldi väga praegu mingit trikke teha, vaid tahaks, et ta Hiiumaale terveks jääks. Kuigi seal paistab, et tuleb sit film. Ei tea, saate võib-olla midagi muud. Noh, ma vaatasin mul see, mis ta on see Foreca. See on autoril läksud käedi ja lennutraektori peale. Jälle ma lendan nii pidi, miks? Jah. Täna ei ole tähtis, mis ta pidi. Esimese korraga jäi, et see... Näed, kuu on see. Mina võib maandama sealt linna poolt. Linna poolt on, jah. See on nii hea mõde. Õudselt hea mõde. Mul ei ole niisugust... See on ütleme nii, et kui me siin kuppumiga vaidlesin nende, et kuradi... Et ma ei ole lootuski, et kuradi ühe vahumudeli saaks heaks. Ma ütleks, et siin kui anda vennale nii, et ta ei näe, anda see pult kätte ja ütle nüüd, et kas see on kuidagi, mis mudel on. Siis ma arvan, et ta ei ütle ära, et see on vahv. Ta on nii konkreetne. Täiesti konkreetne. Mine üles ja proovi ja lükka mootor enam vähem välja, proovi langemist. Lükka kõrgust. Siis tegelikult kõrv proovin. Lükka veel. Väikid mingi määr on nagu plaan, et kui sul on, jah. Praegu on kroppi tavast, ma olen lihtsalt kroppi jõudu ringi. Viimane lõpp tuleb üsna järsku. No siis kukub lihtsalt ühe külle peale. Tegelikult tuleb hästi kohaselt välja ka. See oli esimene asja, mis ma katsin. Noh, üks esimene asja. Soovusin nagu käituda nagu plaanile muud. Ma kohati tegin üle nii-öelda tagasi pööratuna, et alla poole kaasi. Ta juhtub kokku. Saab all. Juba. Aga juhu. Ikka proppi, kui on mulud. No midagi teha jala.